anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ tŭ ƀlơ̆ng bơngăt tŭ čang hmang kơ bruă. Yua anŭn tơlơi hrơi dŭm tlâo hrơi hăng anai hmâo kơ tơlơi rŭng ƀơi anih lŏn čar Campuchia, lŏn čar Thái anai. Anŭn lu mơnuih tơlơi ră tơlơi hiư̆m pă lĕ kơ bruă Dega ta lĕ, kơ bruă ană ƀôn sang Dega ta. Lŏn čar Kur ñu tlưh hiư̆m pă ta. Đa jing. Lĕ truh mơ̆ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Lĕ tơ̆ng Việt Nam kơ̆t ñu ngă. Lĕ hiư̆m ƀơi dah tơlơi truh anai. Yua anŭn met wa kơ bơni abih bang ană tring, plơi pla ƀing tơña lĕ kơ bruă, yua dah lĕ tơdah čar Kur hmâo rơ̆k sung blah prong, lĕ truh ñu luč lŏn čar tơbiă mơ̆ng tơlơi pơtlaih kơđi, ƀu djơ̆ tlaih pô đĭ ôh. Ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta lĕ ƀing ih anăm čruk čơlen ôh met wa, plơi pla. Bruă čar Kur, čar Kur, bruă Dega ta, bruă mơ̆ng rơña ta, Dega ta, ƀu djơ̆ mlih hăng čar anŭn ôh. Anŭn anai čar Kur ih thâo mơ̆, tŭm pô đảng. Hmâo 72 đảng čar Kur. Có thể đảng CPC anai ñu tlưh hĭ đảng pơkŏn ñu đĭ. Anŭn tơlơi phiăn rĭm čar. Ƀu djơ̆ ôh lĕ čar arăng anai blah ñu anai tlưh hĭ anŭn tăm čar Kur ñu hmâo pô yua hmâo. Pơ kơ ană ƀôn sang Dega ta. Sa đuaĭ djăp anih. Ta bang mơ̆ng kơ čar arăng rai, lĕ arăng či blah pơ kơ ta, arăng hmâo blah. Tơlơi arăng ngă pơ kơ ta, arăng mơkra pơ kơ ta hăng yua tơlơi găl, djơ̆ arăng yua tơlơi phao kơtuang ôh. Pơ arăng yua phao kơtuang, hlơi yua? Ƀing Yuan hăng Mi dih, met wa, hăng Prăng dih. Ƀing arăng anŭn yua ta ñu, ta hmâo yua phao kơtuang ta kơ̆t ta hmâo. Tui kâo hăng ih anai ră anai abih bang ta đuaĭ čar arăng. Đuaĭ yua hăng tơlơi rơ̆ juă. Đuaĭ yua hăng rai lŏn ala, đuaĭ yua kơ tơlơi tơjuă djơ̆ mă lŏn ala, lĕ tơjuă tơlơi đaŏ ta đuaĭ. Lŏn ala ta hmâo lĕ, sang tŭ ta hmâo lĕ. Yua anŭn arăng tơña ta lĕ abih bang ih mơ̆ng pă ih dih. Ta lĕ jing yap, jing mơnuih mơ̆ng Việt Nam. Pơ ih mơnuih Việt Nam, ih dŏ pơ anih lŏn čar Tây Nguyên, ih ƀuh Yuan nao, ih mơ̆ng pă ih, ih tơña, ih mơ̆ng pă ih. Ñu mơ̆ng Hà Nội, ñu lĕ. Đa Nghệ An, đa Thanh Hóa. Anŭn yơh. Ñu khai anih ñu dŏ. Jing ñu anai dŏ pơ ta pơ anih yap, yap di cư đôč, tăm tru, tăm wan đôč, dŏ čang čai đôč jing. Di cư đôč jing, lĕ tăm thơi đôč yơh. Mơsĕ hăng ta Dega ta ră anai đuaĭ čar Mi. Dŏ čar Mi dih, dŏ čang čai ƀu djơ̆ lŏn čar ta ƀu anŭn ôh. Yua anŭn lu tơña hiư̆m pă lĕ, hrơi anai ră anai ta ƀuh rŭng djăp anih, anai ta pĭn rai či blah Yuan. Anŭn tơlơi blah yang ta ƀôn sang, tơbiă mơ̆ng ta mơ̆n. Đam ai tăm yơh ƀing ayŏng adơi met wa plơi pla ta mưč mač ană čơrê plơi ta. Đa mưč ƀing dŏ pơ Thái, tui kơ kâo pô ñu mưč ƀu mơ̆. Leh dơ̆ng lu mơnuih mơkăn dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla ta mưč. Tơm pơdah đĭ tơlơi soh tơ ñu. Anŭn anai ih ƀuh leh. Kơnuk kơna Yuan anai ñu rŭng pơmă. Ka ƀu lĕ ôh tơlơi arăng trŭn blah. Kơnơ̆ng pơhiăp ñu rŭng ñu hil đa tui na pô anai, tui na pô dih kiăng mă tăm ñu lĕ. Tui ih ƀuh rup pơtlon anai ih lăng. Ƀuh yơh. Čar Kur hăng Thái kơ hmâo bruă tơ ñu hiư̆m pă. Đĭ mơ̆n lăng sơmư. Nao sơmư nao pơjă pơga anŭn. Lĕ ñu prăp met phao kơtuang ta huĭ Kur nao truh pơ ñu. Ơi ƀuh yơh. Leh dơ̆ng tơdah blah pian hiư̆m pă ană ƀôn sang Kur nao pơ ñu, ñu rŭng ai tăm yơh. Tơl anŭn met wa. Yuan anai đưm đă ră hlâo dih. Arăng brơi tơlơi dưi, ƀu djơ̆ tơlơi dưi kơ ñu ôh. Arăng yua hăng tơlơi keh kat tơlơi phiăn. Anŭn đôč arăng ký mơčih yơh, ký Hiệp định Paris, ký kết chấm dứt chiến tranh anŭn. Biă mă arăng mơ̆ thua tơ ñu ôh, yua hơget lĕ arăng yua soh tơlơi phiăn. Pơ ră anai arăng ñu thâo leh, ih ƀuh yơh, ñu soh tơlơi, arăng soh tơlơi phiăn, ñu ngă kơ ta tơ hiư̆m pă. Ta pô phŭn lŏn ala, pô hma pơdai sang anŏ ta pô, ñu djai ta mă krư̆ ta kiaŏ mơdjai ta. Dŏ djăp čar ñu tui mă čar, dŏ pơ Thái ñu mă Thái tui ñu ƀu dăp lĕ yơh. Tui Thái Văn Đường, leh dơ̆ng Nhật ñu mă mơ̆n, mă čar Đức ñu mă mơ̆n, arăng kôm pih tơlơi soh ñu anŭn. Anŭn pơmĭn ră anai tăm hiư̆m pă, ih ƀuh tơlơi ñu lăng čar ƀơi kơtang, tui čar Thái anŭn tăm lĕ kơtang, ñu bơni tăm yơh. Čuh lŏm ai tăm čar Thái, kăng Thái, čar Thái čuh lŏm kơ ñu, tui čuh kơ ñu. Leh Campuchia tơ thua hiư̆m pă, ñu lĕ. Ƀu kiăng lu čung ƀing soh ñu lĕ, ƀu yơh. Ñu kơ Campuchia yơh. Pơ mơ̆ng blung đưm đă lăng Campuchia tăm ñu hơdip. Tơlơi phi ƀơ̆ng anai rai. Hun Sen anai dŏ mơ̆ng Yuan mơ̆n ƀu yơh. Kơnung djuai ayŏng adơi ñu dŏ čar Kur mơai tăm yơh anai. Hơnai pơdŏng ñu yơh. Yua kơ lĕ, ñu ƀuh Campuchia. Ƀu hmâo tơlơi thâo ôh. Lĕ ƀu hmâo ană djru, ƀu hmâo, ƀu hmâo ană ƀơ̆ng ôh dih. Ñu kiăng mŭt hăng Thái dih. Tơlơi čar arăng lĕ đất nước tư bản, arăng kiăng tơlơi phi ƀơ̆ng đĭ biă. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh hơdră kơ pih păng bruă arăng ngă kơ mơnuih pơnăp. Kơñăm gah anih tring Nam Á, Nam Á anai lĕ. Ră anai Campuchia. Mơnuih pơnăp tơ̆ng Việt Nam tăm yơh. Ană ƀôn sang Đêga anăm čruk jơlan ôh. Lĕ Đêga ta kiăng blah tơ ñu, ta hmâo blah tơ ñu ôh. Ñu pô ñu iâu Mi, Mi ngă tơ ñu. Iâu Trung Quốc, Trung Quốc ngă tơ ñu. Ră anai. Ta kơnơ̆ng dŏ lăng, ta dŏ čang čê hơnai ană ƀôn sang Đêga ta răng yơh. Pă nao pă dŏ. Laih dơ̆ng ƀing ih anăm wơr bĭt ôh djuai mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam tơ ih, tơ kơtor, pơblang tơ ih, pơplôm tơ ih. Yua dah mơ̆ng anai pơnăp ayŏng adơi met wa. Lu kơ tơlơi rơmon pă, tơlơi kơnăp tap. Ih ƀuh laih hrơi năm brơi brơi năm dih. Hmâo mă mơ̆ng plơi 11, plơi 12, tơlơi ia lip anai yơh. Djŏp anih tăm. Đa lĕ, đa kơphê, đa kơtor, đa ƀơ̆ng ƀu thâo yua dah anai. Rơmô kơbao pui mơnŭ đai ƀiă. Yua dah anŭn. Ƀu hmâo hơdip. Laih dơ̆ng dram gơnam ñu sĭ pơmă mơ̆n anai ƀu. Anŭn mơ̆ng anai pơnăp brơi ană ƀôn sang ta prăp met lui kơ dram gơnam. Sai huă ñăm ƀơ̆ng. Huĭ dah tŭng pham ta pơkŏn ƀu ih ƀu pĭt păng ôh. Yuan ñu phao ñu hmâo ñu ƀăng met wa. Anŭn mơ̆ng anai pơnăp ih lăng, rơmon prong tăm yơh. Ƀing mơnuih rin mơsĕ ƀing mdrŏng, mdrŏng, mdrŏng mơsĕ mơnuih rin, mơdư̆ yơh mơ̆ng anai pơnăp. Mdrŏng ñu hmâo prăk ƀu nao blơi ôh. Pơ ƀing rin ñu hmâo, hmâo pơdai. Đa ƀu hmâo anai pơjing ôh, hăng kơnang kơ bruă, kơ tơlơi hŏk mơak đôč. Anŭn ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng ƀăp, mơ̆ng ngŏ truh pơ yŭ, yŭ truh pơ ngŏ. Laih dơ̆ng, sa ur krao čŏk hia, kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anŭn anai tui Yuan ih lăng lăng laih tui hrơi năm brơi ih ƀuh mơ̆ Yuan nĕč Yuan kơ tơlơi ñu ngă trŏng ñu kiăng yua dah ta ƀuh hơdră kơ lŏn ala ñu. Mơnuih dăng amăng nội bộ đảng tơ ñu. Kiă kriê mơnuih amăng thôn, amăng xã, amăng huyện ñu anŭn hiư̆m pă, thâo ngă thâo ƀơ̆ng mơnuih, pơƀơ̆ng dăng tơ ñu. Yua hơget lĕ. Anŭn anai hrơi tuč dăng kơ ñu pô, ƀơ̆ng kơ ñu pô mơ̆n hă. Ƀai čĕ yơh ƀuh laih hrơi năm brơi, hrơi năm dih lu mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta, đa rơngiă, đa mất tích, đa dih dih. Pă lĕ ƀing ñu. Ñu ngă anŭn. Đưm đă hlâo lĕ ñu lĕ ta kơ ƀơ̆ng mơnuih ñu lĕ. Anai chính thức tơ ñu yơh. Ih ƀuh mơ̆ trang gah trang Đảng Cộng sản Việt Nam ñu đăng đĭ báo Nhân dân thơ, báo An ninh ñu đăng đĭ ƀuh. Kơnơ̆ng thông tin kơ tơlơi báo online, hăng tơlơi báo tui tơlơi đôč hmâo. Lĕ báo kơ đảng tơ ñu ƀu hmâo. Ñu huĭ, ñu mlâo či, ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Anŭn ƀai jai kơ tơlơi rŭng ră anai mơ̆ng anai pơnăp ta ih ƀuh. Brô ia lip laih. Laih dơ̆ng ră anai ta ƀuh anai dơ̆ng rŭng tơlơi Kur hăng Thái lĕ tơlơi bruă mă laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnăp ai mơ̆n tơlơi mơ̆ng anai pơnăp kơ tơlơi mŭt tơma anai rai. Mơ̆ng anai pơnăp yơh. Thái krư̆ măng mơ̆n, Campuchia krư̆ măng anai, ƀơi jơlan kơ ñu nao. Anŭn ană ƀôn sang ta lĕ, ôh, ană ƀing Kur ta arăng blah Kur ta hmâo tơlơi rơngai, tăm ta lŏn ala ta pơ Kur, pap ñai ană ƀôn sang, ƀing ta anăm čŭk jơlan ôh. Hơget bruă ta ngă, ta khŏm yua mơ̆ng ta, laih mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta. Ta ƀuh ta pơmĭn nao găl. Kah ta hiăp, ta čang. Dŏ bruă anŭn bruă arăng ta čang lĕ bruă ta mơ̆n, hma arăng lĕ hma ta mơ̆n, sang arăng lĕ sang ta mơ̆n, ñu ƀu djơ̆ ôh. Sui thun laih, ta dŏ čruk jơlan mơ̆n pă. Ta dŏ đưm đă ta hlâo dih, ta dŏ kơnơ̆ng mơmŏt, dŏ mlŭk mgu thâo pô. Samơ̆ ră anai ta dŏ mơ̆ng tơlơi đah laih. Dŏ mơ̆ng tơlơi bơngač laih yua hơget lĕ. Ta tŭt hlŏng mơ̆n. Yua mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta mơ̆n pă. Đa lĕ kơnang kơ Mi, đa lĕ kơnang kơ pơ Prăng, đa lĕ kơnang kơ čar Thái, đa kơnang ƀing dŏ čar Mi. Yua thâo. Anăm kơnang. Ta kơnang kơ ta pô ayŏng adơi mơ̆n pă. Mrô sa ih kơnang Ơi Adai, mrô dua ih kơnang kơ ih pô. Hlăm hiư̆m pă ih pô, laih ñu dŏ pơ Mi ta mơ̆n. Ñu kơnang ñu pô, ñu hmâo kông ngăn kơ ñu dưi ngă bruă. Ñu hmâo, ƀu hmâo prăk ih ƀu dưi ngă sa mơta kơt ôh. Anăm pơmĭn ôh lĕ Ơi Adai brơi đôč. Ơi Adai brơi lĕ ih, tơkai tơngan. Samơ̆ tơngan ih ngă, tơkai rơbat. Bah ih pơhiăp. Ƀu djơ̆ ôh pơhiăp tui hluai ih kiăng hiăp, ih hiăp pơruah, kiăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn mơnuih mơ̆n. Ayŏng adơi mơ̆n pă. Laih anŭn kơ hmâo tơlơi gum gôp. Laih anŭn hmâo ngăn, hmâo tơlơi gum gôp kah ñu hmâo ngăn, hmâo tơlơi pơgam thâo djru mơnuih ƀôn sang. Khă dah anai ih kiăng dŏ, ih hmâo prăk lu rơtuh rơbâo, ha čô ih ƀu dưi ngă sa mta kơt ôh. Ha čô ih rơgơi kơ adih kơ anai mơ̆, ha čô ih ngă kăn dưi lơi mơ̆. Ƀu hmâo ană ƀôn sang kăn dưi mơ̆. Yua dah abih bang rơbiă mơ̆ng mơnuih ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo pô tơpul. Ta ih ngă mục sư, ih ngă anai ih khŏm hmâo sơdai pơtô ih ngă anai. Anŭn yơh. Anŭn kah ñu thâo jing. Ih ngă khua ih khŏm mơ̆ng anŭn hmâo mơnuih ƀôn sang. Samơ̆ anai kơ ƀuh lĕ thâo mă bruă ñu yâo. Kual kơ ñu pô đôč, Yuan pia quyền lợi sang anŏ ñu pô, tian ñu pô đôč. Ƀu ƀuh ană ƀôn sang ôh. Ih ruă ruê tơlơi khăp ƀu lĕ đu pơtih đu pha tăm, ih rơnăk tlĕ tơlơi gum gôp tăm ngă đuaĭ anŭn gum gôp pơkŏn. Gum gôp kiăng hmâo lợi ñu ơ, tŭ ơ. Tơlơi gôp wĕ pơyơr prăk kông ngăn djru kơ ană ƀôn sang ƀu. Anŭn mơ̆n wa. Tơlơi anai ƀu yơh. Yuan hơnai ñu ƀuh lĕ cơ hội ană ƀôn sang Đêga ta pơkah Jrai, pơkah Jrai, Đê pơkah Đê, Bahnar pơkah Bahnar, tơlơi anai lĕ Yuan ñu dùng cơ hội mưu kế chiến thuật tăm yơh pơkah dơ̆ng ta pô. Tơdah ta ƀu thâo lăng ôh hơdră anai hiư̆m pă. Ta Jrai yơh. Tơdah ih thâo lăng kơ bruă anai lĕ, ih anăm rŭng kơ bruă ñu. Ayŏng adơi tŭ, adơi adơi tŭ, wa adơi tŭ, met adơi tŭ. Brơi ngă wĕ, hlơi thâo ngă kơ ngă, hlơi kơ thâo hiăp kơ hiăp, hlơi kơ thâo nao kơ nao, hlơi thâo gum gôp, hlơi thâo gum gôp, hlơi thâo gum gôp abih bang. Anăm pơkah đa lĕ tơpul anai, tơpul anai. Hơnai ih ƀuh hạt nhân Yuan ngă chiến thuật ană ƀôn sang Đêga ta anai. Mơ̆n đôč či ngă kơ ta. Kâo ƀuh ih kâo lĕ ih kơ Yuan, ih ƀuh kâo ih lĕ kơ Yuan. Kiăng mơnuih ƀu pơtah tơ gŏp ta kơ ƀuh. Pơngă dơ̆ng ta pô yơh. Anŭn Yuan kơnơ̆ng pŏh tơngan ƀu hmâo rơngiă prăk ñu, ƀu hmâo rơngiă pô phao, ƀu hmâo rơngiă gih hră ñu čih ôh. Ră anai met wa. Brơi ta ih thâo răng tơlơi anai. Mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi, mơi tlaih čun anŭn hlâo jih mông tơlơi ră tơlơi laih, mông mơnit mông tơ̆, mơi mơđung đĭ brơi ană ƀôn sang ta sem lăng, hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu rŭng, hăng ană ƀing čar Kur, laih dơ̆ng ană ƀôn sang khŏm pơñen abih bang bruă kơ lŏn čar ta pô, brơi ta gum gôp kơ ta pô lŏ. Kơkuh bơni ta ƀăn lŏn ala khăp yơh.